Kardom aprangsi pini anikan sama por nili tong sokot live ke bang nang ko abuta ka bangke lahelo lapen nili lam ning je afrang ka du ko wi social media ke lang according jira tum to am aprangsi nili hin ben cepat chini lo nili men ke robising rong hang lapen nili APSLC hawal ka LC long non mat general secretary al puse klembong sepini ningbe nili keningje ponje atupik ke lahen lo pamo head jong nili social media kang pu ben isia pes long theklong kedam tang song trokatum asam gop la pen state gop ala pen kalbiang long kachari government atum pen lamdon kachetok haso lamdon kachetok along hala suda bangke la ing hoy abuta ten sit abangke ing pudang pusipu tamin nona bangke la jitu 125 amendment la so abila long bangke kadu gawe karbiang long along la emisi kecepati bangke ang hoy do antami ing puet la buson si thepon nong lo la pen la so long pinan social organization atum inut bahini organization along ke Japon asong Japo atum la so buthak jai kathar sar se ke jok chi busia alam atum ke jongpon la seta nili ke pudun kang tu ba la hello athe la so alam don ka chitto ka long ke APSLC mate jai kathar sar thang ka cherap du nabe la so ka chitto ke la ke government state government and central government part ka team kar biang long la pen resim ki ot song throka tumang bong se ka chitto la se hola sud pinan ara tum mate pinaan kar biang long atok anu atum sedami pini social media along hala so por hu langdam lo lutang de ning do tai la pen thekdam long jin tum APSLC asong ka chesong hala so ni tum ka chesong tum ke la hen lo je kar biang long ahawar ke la ke inglong aso ahawar aposela dake sit kep kali sit is sis dame ka break pen ang tan ben ke wang aso tum han ke dake ke right piji akenang sorawe la ang hoy doan sedame karbi mate inglong aso tum farman lu busini tum ka cheso sedame pini thekdam long lo la so buthak ako APSLC a song mate jai kathar sara phangsi pini kar bokpon je ang ring si non dukok la so ate implotang de pini APSLC kang tangkring la pen nonang kele je MLA election APSLC a song ke hai ji ang ring the piklo la so posi APSLC a song pha ajara biti pen dame jakong na pa bob dun jipu abiti se ke claim pusi nilin pen jong pondo ate nilitum APSLC a song la pen jai kathar sar kai ke mata me ningjelo karbiang long hawar ke la ke siksidul hawar por la ke ang hoy ke chepate chot kali vote ke jok ana beng long aso tu mang se jok long chot jipu kai ke tame nilitum social media la pen my meeting along tame nilitum awareness atok anu nilitum rada phana mini tum la som se ke than la bangke nang litum tengni bup thai jai kathar sar ke ningjia lam la pendiri tum APSLC ke mang mate ni tum rada phan ke than la so posi la puson thangbak be alam ason tirmat APSLC asong mate jai kathar sar phan karbok ponwer la pusona bangke chok chi pusi ni pen jong dam lo la sinang litum tame khai phang jong si ka che song pro tang de nal tum tame che song ba me ka pini ni tum APSLC ta khai phang se ka che song nal tum ke non political party lo la pen ni tum bang ke political party ate pi bosi political party pen che song nang kok ma ate katu we ta chinin lo dai tum india de lo ke democratic a de po democracy a teng pen il tum election ke haya tum se achara sai ta claim unji la so bosi pini ni tum siksidul hawara lo ang deng pi ingkoy paragraph 20 ateng pen paragraph 2 pen sub paragraph as 7 ateng se 7 la so sai separate electoral ke silam ji
aja kong high court pe nang hodai call council tum pha tame la tum ke claim patang te de lo non pon da claim ha he de lo apose ke claim ji aning ke hang be ke non mat kar biang lo lo political party a song ke APSLC a song an de lo apose nili tum pini APSLC mate jai kathar nang ke chapo na so a song bang ke patai election che pate du lo sida me pini ra da tum nang che to du lo sida me ra da tum ke ma tha tong thek the ke buji tong thek the la son ang deng si do koklang ma se nili tum election bang rem dur wer sta me nili tum ning thelo non bang ke ra da tum da chini lo la ben ra da ki sum ta non chi chini lo apose la so a sai claim clip pro tang le kar biang long pini ke che so tum ang tan ben ke ba tum nang pleng hupo aposi la so nang ke pleng hu ba ke che so tum phani tum ja kong pen ke ther ke hap ke chok ke theng ben ke tum cho hai ne pori tum aron mate hong bidhana lo na to pidak siksidol la constitution a teng ben se le tum claim po nang po pu ke ma tha ben se pini ni tum APSLC a song pini election batai ke thom pini tum rems tami pini rada phan kar jap pini tum ton tela pini ni tum ki dup ki sum ke bosh tami ni tum ar jap thip se ni tum rada ke man kar biang long so ke man kar biak khaya ke man playing back nei pusi pini tum kar java porhut tami pini alam inut bahini organization ke theka chikrong atum la thangba be social media long APSLC a song ni tum APSLC a song mate jai kathar sarfan kar bok tap me phike kai pon tap labusona sai kang ton te der ke la ke ningduk lo la se labusona sai matha pa me kapen lam ning je pame neng ji social media long rad phan pamang hu nang ne athe neli tum ke kai ke tame kar biang long hawar ke sik sidu lai hawar inglong so hawar aposila dake ria vision pala mabelo ria vision lo la ke inglong so pha pini eli tum ke state long le lang ta kapre pini meghalaya mizoram lai huwa de mili tum lang da bang state ke long tang athai tame bang 10 seat tamo 20 seat tamo pu bang la puson state ke long tang athai tame la pan kapre ka khai tum pan ria vision pu la son pado e tame eli tum ke hempre kan da long lang pini 10 seat ria vision pe ponanji bang so phanta jakong election politics aja kong pekponai council long puke hala suta nili tum pekpon long le lake aron ave lake da ke sit kep kali i sit anta pekpon long le pusin nili tum kaning je ta non kaning je tum hase ko lake chok che pu nang le tum te da ke tum ka duwe da chin lo tang te la so ka song chok ai koda long alam don long pini jai ka tham te APSLC a song ke involved dum doma to nang le tum le puno la sila son thang bag be alam social media long ke paklang pen rata phang ke pamang hu da pen non kidam tang MP election hut nili tum angkang pi pen rem bustam e pini rada ka che song mate rat nang ka che to rada hil jumi pen nili tum MEC a consensus ke nili tum long kep hai tang du la sin non ke li ji MLA election ke long pho pen nili tum long phi ba ke hai ji ang ri thepik lo apose la sona por hut rada ka che song na pati kuk dun de ti phanse nang le tum ta khai phanse kar ja prodang te lai hu matha pa me ka pele social media long posit no la sin nili lam pating dam welo kadugwe arar phantame chuningri lo lapen elitum laihu ke pusta laihu social media long ke paklang tabalam elitum kroi nangne athe APSLC ke mang mate jai kathar kaning je ke kadugwe social media mate rada theng mustami kai ke tame klar daklam ning je lo je ladak kar biang long ke long so hawar sit kep kali isita nono marke kapre ka khai phan ke pek pon thek thela inglong asu kali de tum han ke pek pon thek thela pusi kai ke ta ar jap thiblo strongly nili tum opus lo hola sutala pe non panda opus lo la sin non tame opens for all la ka do we sitting ko da trokali non filikebra free asita long ta ing pu dang lo bangala ke ning duk pilo ning duk pilo athela so ko pi posi la son nang ke chema nang ko pa ke la ke jai ka thar sar mate APSLC a song ke pudulo je ajara lam don le chitok sitame constitution a teng ben si chitok ni constitution lo tang te ilitum de ilitum karbi mate inglong aso ke chichari ji la so acha kong ke ilitum pham nang pierlo la se la so posi 62 la constitution a teng ben si ajara lam don ka chitok don pustame chitok pon nang ji pusi ilitum kaneng ji tame pini constitution na teng ben kache topon pedet a jok se pini la song nang kache manang lo te la so ka chok che ke pini nili tum APSLC a song aphan nang jong jet nang ji nili tum le la so along nili tum kache tok dun kali ke nili tum ke hol suta pudun lo ke MOS che tok no de aja che tok no MOU che tok no pini SDC a poru tame MOU kache tok tame 62 la constitution na teng ben kache tok te jok se pini nili tum jakong chirui lap lo hala so ahot
62 la constitution na teng pen ti tok det paso de pini lai gua ja kong chirui une de ja polo non MOS puno la ben non song so atum puron pini 62 la constitution na teng bijong se ti tok paso de pini la sitting ko ra pli emisi asit mane ing pu dan de ja polo pini ile tum inglong aso a tuma se ile tum election pathulong to ji la pen vote a chi joglong to ji polo tame pini Karbi Anglong tim Karbi Anglong ke cari pon atum kilu ke thekte state government central government apan kaphere laso join se pini laso ka chema nanglo puke ka dugwe Karbi Anglong sankura rat ke thekere atunda chinilo pini APSLC mate jai kathar sar phan ke karbok pontap ngi aro nabe lasinili lampating de damwelo ka dugwe Karbi Anglong atoka no arat social media ke lang arat laso pini nili non nili live ke bang long nili lam ke ninje alam an kadu we arar phantame laso alam theke pale eti phan ke pamagum hete ti phan se nili chuning rilo la pe nili nangle tum dame laso alam the monthi pame ka po pusi nili lam ning the pen se nili lam theta ingtoni koklo kardo